Tasiilamiit Kitaanut timmisartukkut angalaniat 100 missaanniittut ullut tallimassaat aallarnaveeqqallutik eqqugaaqqapput. Nukittalaarnartorujussuugami paasissutissiiumagunik, paasissutissiilissapput ullut qassit qaangiuppat paasisaqaqqikkumaarput. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inuit marluk teriannissanit perloortunit maannamut kiineqareersimapput sulilu teriannissat Qaqortup illoqarfianiittut pisarineqarsimanngimmata Qaqortumi innuttaasut pingaartumik unnukkut mianersoqquneqarput. Terianniat perloortut ippassaq ullumilu oqaluuserineqarput. Amutsivinnga eqqaani. Tasersuarmi peqarneqarpalittarpaat, illoqarfimmi peqarneqarpalittarpaat. Teriannissammi arlalinnit takuneqarsimapput. Ippassaq unnukkut aneerama naapittarpoq ikanigoor terianneqarpoq, unagooq kiitippoq tamakkuninnga oqalerpat. Kaasimanerpoq, susimanerpoq, perleruppat immaqaluunniit suna. Kisianni ila oqarpoq ila ippassaq taanna pualaqaraa. Suu. Kommunimi aqqusinermi nakkutilliisuullutillu uumasunik nakkutilliisut politiinik ikiortilerlutik ippassaq terianniarniaraluarput. Innuttaasut ilaat kiitissimanerat pillugu aamma soorunalimi politiillu uagullu qimeqarnermi suliaqartut suleqatigiillutik terianniamik ujartuisimagaluarput. Inortoqattaalaarsimannguatsiaramikku aamma. Ilinniartut inaanni igalaap saavaniitilluni terianniaq takusimavaa. Ugguuna nuigama Brugsenip eqqaata tungaanut Juusaanut taava ugguuna pangalulluni nunamut tarrippoq. Ilimagivinngikkaluarpara terianniamik tikissallunga igalaarseerujoorlunga nuigama. Siullermik qimmiisorigaluarikka qanilliartuaartoq terianniaq. Terianniarli pisarisassaasimanngilara. Aallaasilerlutik maani illoqarfimmi sumiiffissigaangamikku biilinik ujapallariarlugu, kisianni tassa kingoqqutilaartarsimapput inortulaartarsimallugu. Tassa uanga pikan. Suli teriannialersaartoqarpoq. Mamartukuluuvoq, uanga ittoqarallarama terianniartertarnikuuvoq. Inequnaqaaq. Mikilaarnermik pangalikuloorluni. Takeqqinnginnakku aamma samunga tungaanut qimaagama soqutiginngilaq. Teriannialli takuneqartut marluk suli pisarineqanngimmata mianersortoqartariaqarpoq. Maani Qaqortumi innuttaasut aamma mianersortariaqassapput aamma uumasuuteqarami amerlasuut, qitsuit, qimmit allallu. Kapitinneqanngitsut tamakku aamma ulorianartorsiussapput soorunalimi. Pingaartumik unnukkut mianersoqqusisoqarpoq. Unnukkut immaqa meeqqat aneertartut aamma mianersortariaqassapput. Aammami soorunalimi inersimasut. Mianersortoqalereersimavorlu. Ila, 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 ila. Qaqqamulluunniit pisuttuassagami tassa kisianni qoorortuaralerlunga. Qimmit angalaannartut perloornermik kapitinneqanngitsut ingerlaannaq toqunneqartalissasut Kommune Kujallermi teknikkeqarfimmit aamma aalajangiunneqarpoq. Aalisakkanik qalerualinnillu tunisineq januaarimi februaarimilu ukiup siulianut sanilliullugu amerleriarsimapput. Saarullinnik tunisineq qaffariarnerpaajuvoq, ukiummi marluk tulleriit malunnaatilimmik tunisineq annertusisimammat. 2014-imut sanilliullugu pingasoriaammik annertusisimalluni. Qaleralinnittaaq tunisineq annertuseriangaatsiarsimavoq. 2500 tonsimiit 5000 tonsimut qaffariarsimalluni. Raajanik tunisineq 6000 tonsimiippoq. 2013-imi 2014-imilu tunisat assipajaavanut uteqqissimalluni. In the northwestern corner lies Thule. Exelis Servicesip Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut tigoqqaartarsinnaavaa. Naammagittaalliuut Amerikami eqqartuussisunit nutaanit suliarineqarnerani tamanna erserpoq. Suliariumannittussarsiuussinermi oqaasertaliussat aallaavigalugit eqqartuussisut naliliiniartut finans.dk allappoq. Suliariumannittussarsiuussinermi piumasaqaatinik Exelis naammassinnittoq dommerit isumaqarput. Isumaqatiginngissutigineqartoq tassaavoq Exelis Servicesip Amerikamiut ingerlatseqatigiiffiannut allanit aqunneqartuunersoq imaluunniit Danmarkimi ingerlatseqatigiiffiunersoq. Upernaaq manna kingusinnerusukkut eqqartuussiviup aalajangiinissaa naatsorsuutigineqarpoq. Ilulissani qimmit nappaataanik tuniliuttoqarnerata kingorna qimmit 50-it missaanniittut toqunneqarsimalerput. Qimmit 25-t angalaaginnartut pingasunngormat kingullermiilli toqunneqarput. Taassuma saniatigut qimmit nappaataannik qimmit tunillatsissimasut 26-t toqunneqarlutik. Qimmit nappaataanik tuniluunnersuaq qaangiutinngilluinnartoq uumasut nakorsaat Sanne Eline Wienberg naliliivoq. Qimmimmi amerlanerit kapitissimanngillat, qimminik toqoraasartut marlunnik ilaneqarsimapput, maannali qimminik toqoraasartut pingasut qimminik angalaannartunik toqoraalersimapput. Taavalu qulequtarisatsinnut. Tasiilamiit Kitaanut aallartussat 100 missaanniittut ullut tallimassaa aallarnaveeqqapput. Annerusumillu Air Greenlandimiit paasissutissiisoqartannginnera nukillaajallassutigineqarpoq. Ullut tallimassaa Tasiilamiit aallarnaveerpoq. Pingasunngormat aallartussaagaluarpunga. Kisianni unitsiinnarneqarpoq aallariartoreersunga oqarfigineqarlungalu aqaguani paasisaqarumaartunga. Iluamilli paasisaqarsimanngilaq. Nukillalaarnartorujussuugami paasissutissiiumagunik, paasissutissiilissapput ullut qassit qaangiuppat paasiseqaqqikkumaarput. Qulimiguullilli ima ittup, tassa Bell 212-ip, motoriata aappaa ajoquteqalersimammat Tasiilamiit aallartussarpassuit eqqugaaqqapput. Ajoraluartumik motori aappaa kissattoorluni ajutoorsimavoq. Taannalu imaattoq kingoraartissaanik amigaateqarluta Tunumi. Maria Sofie Pedersenip arlaleriarluni paasiniaasarsimavoq. Paasisaatalu ilagaat motorip ajoquteqarnera. Sulili paasisaqarnerorusukkaluarpoq. Oqarputit paasissutissiineq annikigalugu. Suut paasisaqarusukkakkit? Tassa susoqarnersoq, qanoq pilersaaruteqarnersoq paaserusukkaluarpakka. Unami naammannginnami soorlu ajoquteqarnerlutik nassuiaappaat arlaatigulluunniit. Taakku naammanginnamik? Uannut naammanngillat ivittulerami maaniinnera. Iluamillu paasisinnaanagu qaqugorpiaq ila immaqaartornera taanna annikippallaarsorigakku. Motorilu kinguaartissaq Kulusummiit Tasiilamut apuunnaveerpaat. Helikopterimi ingerlatsitsiniarsarigaluarpugut silami akimmittoortarluta. Islandimi timmisartumik attartorniarsarigaluarpugut sikumut missinnaasumik. Kisianni tusakkagut naapertorlugit Tasiilap eqqaani miffissaqaraanni. Maria Sofie Pedersenilu utaqqikatattuni kisimiinngilaq. Det var jo rart at høre fra Air Greenland, hvad Iluassagaluarpoq Air Greenland qanoq pilersaaruteqarnersoq paasinissaa. Ullumi pilersaaruteqarpat imaluunniit sisamanngorpat angallassinissaminut piareersimanersut. Taava uagut piareersimassagaluarpugut. Paasisaqarata ingerlarusaaginnarpugut tusagaqaratalu. Så vidt vi kan se, fordi vi hører ingenting. Paasissutissiinerusinnaagaluarpisi? Sapinngisannguarput tamaat, mittarfeqarfiit attavigalugit imaattoq paasissutissat ingerlatinniarsarisarpagut imaattoq suliasumut killinnersoq. Aqagu Tasiilami timmisartuussisoqarnissaa pilersaarutaavoq, silali kisimi naalagaavoq. Taamaappoq. Allamut kinguaassiutimikkut meeraanerminnit atornerlugaasimasut arnat ammasumik oqaluuserisinnaasarpaat angutilli nipaannerusarlutik. Taama oqarpoq meeraanerminik kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut ilaat tallimanngormat Qanoruukkut apersugarput. Henrik Thomsenilu atornerlugaasimanini pillugu oqaluttuareernermi kingorna inuttut oqiliallassimaqaaq. Taamatummi nalaataqarsimasut arnat angutinit sanilliullugit ammanerusartut Henrik Thomsenip immikkut maluginiarsimavaa. Folk har været meget støttende, har vist forståelse, har givet en masse kærlighed. Inuit tapersersuilluarlutillu paasinnilluarsimaqaat asanninnermillu annertuumik tunisillutik. Allaffigineqaqattaarpunga. Mange andre, der havde prøvet det. Aamma immikkut maluginiarsimavara. Atornerlugaasimasut siorna saqqummerarnerusimasut. Men jeg lagde også mærke til, at der var ikke nogen fyre. Angutilli saqqummertannginnerat aamma maluginiarpara. Anda Poulsen, angutit ikorfartoqatigiiffianneersoq tikilluarit. Qujanaq. Tassa ilanngutassiami tusarparput arnat angutiniit suli ammanerusartut. Taamatut ullutsinni angutit ilaa sooruna tunuarsimaartartut? Angutit maanna nalunngisatsitut tunuarsimaartarnerat assigiinngitsorpassuarnik pissuteqarlunilu tunngaveqarsorinarpoq. Tassa aamma misigissutsitsigut poortortutut illuni immaqa aniatitsisinnaannginneq, aammalu kanngusunneq, aamma sanngitsutut sorineqarsinnaaneq, tamakkuupput ilaatigut angutit misigissutsimikkut aammalu oqaasinnguinissaminnut tunuarsimaartarnerannut patsisaasut ilagisinnaasaat. Tassa ikorfartoqatigiinni Nuummi siornani novembarimi aallartippusi. Angutit tunuarsimaartut suut patsisigisarpaat taamatut tunuarsimaarnerminni? Tassa atukkat assigiinngitsorpassuusinnaapput pissutaasut. Tunuarsimaarnermut suut pissutaanersut tassani apeqqutaavoq suunersoq. Kisianni taanna aamma kanngusunneq, inoqammut oqarsinnaaneq, ikioqqusinnaaneq, saaffiginnissinnaaneq, aammalu alloriarnissaq, taanna assorujorujussuaq oqimaatsutut aammalu periarfissanik immaqa ikioqqunermik ilisimasaqannginnermik imaluunniit naqissisorneqarsinnaasutut isigineqarsinnaanermut ersinerit tamakkuupput aamma angutit tunuarsimaarnerannut pissutaaqataalluinnarsorisakka. Tassa angutit taakku tunuarsimaartut annisserusukkaluarlutik tassa tunuarsimaartarnertik ajorusuutigisarpaat? Ajorusuutigisarpaat aamma ammarusullutillu ingerlariaqqikkusuttut aamma takussaasarput tusarsaasarlutillu uani angutit ikorfartoqatigiit kisiisa eqqarsaatiginagit aamma angutit sineriapput tamaat eqqarsaatigalugu taamatut isumaqarnarpoq. Tassa periarfissanik assigiinngitsunik takunnissinnaaneq tassani amigaataanarpoq. Angutit ilai sivikitsuaqqamik peqataareerlutik unikaallattaq. Kisianni makku angutit peqataalluartut sutigut iluaqutigillualertarpaat? Iluaqutigisarpaat assigiinngitsorpassuartigut, nuannaarlutik anisarput aamma nukissamik tunineqartutut imminnut immersoqatigiillutik assigiinngitsutigut ilaminnik tusarnaarlutik aamma tamatigut oqaaseqarnissaq pisariaqannginnami, kisianni immersoqatigiinneq, immersorneqarneq, taakkuupput aamma takkuteqqinnissamut kajunngilersiitsisartut, taannalu assorujussuaq iluaqutaasarpoq. Tassa qujanassaqaaq suli angutit amerlanerit kajumilissasut. Anda Poulsen, qujanaq maanngarsinnaagavit. Qujanaq. Peqqarniisaarniaq Salah Abdeslam maanna tigusarineqarsimasoq saniliminiit ilaquttaminiillu ikiorneqartarsimasoq paasineqarpoq. Salah Abdeslam Parisimi saassussinerit kingorna periarfeerunneqarsimavoq. Syriamiinnissaa, Kangia Qiterlermiluunniit allamiinnissaa naalagaaffiup isertortumik paasiniaasuisa naatsorsuutigisimavaat. Maannali paasinarsivoq Bruxelles Belgiamiittoq qimassimanngikkaa. Tassani ilaquttani ikinngutini pinerlunniakujuttartuniillu ikiorneqarluni qaammatit sisamat politiinit toqqoqqasimavoq. Islamistinit sakkulisartartunit ikiorneqarsimanngilaq. Abdeslam politiinit tallimanngormat kingullermik tigusaavoq. Parisimilu 2015-imi novembarimi saassussinernut pilersaarusiortutut pasisaavoq. Tassani inuit 129 toqutaapput. Saassussinerni peqataasimasutut pasisap allap aqqa Belgiami oqartussanit avammut saqqummiunneqarpoq. EU-p Tyrkiallu akornanni isumaqatigiissuteqarnerata kingorna Grækenlandimut qimaasut ikileriarput. Sapaatip-akunnerata kingulliup naaneranili qimaasut 1500 sinnerlugit Grækenlandip qeqertaanut missimapput. Maanna atorfillit Tyrkiameersut grækerit qeqertaannut Lesbosimut apuussimalerput. Isumaqatigiissutip piviusunngortinnissaa sulissutigissavaat. Isumaqatigiissut pisortatigoortumik sapaammi atuutilersinneqarpoq. Isumaqatigiissuteqarnerup kingunerisaanik Grækenlandimut qimanngusut Tyrkiamut utertinneqartalissapput. Qimaasumik ataatsimik Tyrkiamut utertitsisoqarnerit tamaasa Syriamiit qimaasoq Tyrkiamiittoq ataaseq EU-mit tiguneqassaaq. EU-mut qimaasorpassuit nakkutigineqarsinnaanngitsut unitsinnissaat isumaqatigiissummut siunertarineqarpoq. Præsident Barack Obamap Cubamut tikeraarnini oqaluttuarisaanermut pingaaruteqaqisoq ippassaq aallarnerpaa. Ukiuni 88-ini Amerikkarmiut præsidentiini siullersaalluni tikeraarpoq. Præsidentip tikeraarnera Havanami innuttaasunut attortisimanarpoq. Bueno, para mí ha sido muy emocionante, porque la verdad que no esperaba que esto pudiera suceder. Assut attortinnarpoq taamak pisoqarnissaa ilimaginngikkaluarakku. Qiasunnguvungaluunniit attortisimanangaarmat. Nada, esto es mejora para nuestro país y quiera Dios, tenemos familias afuera, allá, que esto se una uno con la familia que ha estado tantos años separado y eso es lo que puedo decir. Cubap USA-llu attaveqatigiinnerannut aallarnisaanerup kingunerisaanik tikeraarneq pivoq. Attaveqatigiinneq decembarimi 2014-imi aallarnisarneqarpoq. Taamanikkut Obamap Cubamilu siulittaasup Raúl Castrop nunat taakku akornanni attaveqatigiinneq aallarnisarneqaqqissasoq naqissuserpaat. Kingunerisaanillu USA aallartitaqarfimmik Cubami pilersitsisimavoq. Qeqertamilu aningaasaqarnikkut kingunerititarinikuusaminnik aaqqiisimallutik. Mamakujuttut akikilligallartussaajunnaarput. Mamakujuttunut akitsuut siorna oqallisaasimaqisoq allanngortinneqassanngitsoq Naalakkersuisunut ilaasortamit naqissuserneqarpoq. Makku mamareqisagut. Inuulluataarutitullu nerisartakkavut sivisuumik oqallisaasimaqisut. Akitsuuserniarneqarsimanerat. Eqqussuinermut akitsuut allannguuteqarfigineqassanngilaq, Naalakkersuisut aalajangiussaat attatiinnassavarput. Makkumi akitsuutaat sivisuumik oqallisaasimapput. Politikkikkullu aalajangiiniarneq aamma sivisusimalluni. Taamaammat suliaq tukassimasoq aningaasaqarnermut Naalakkersuisumit oqaatigineqarpoq. Suliarigaangatsigit, ullormi ullut ataatsip ingerlanerani soorlu suliarineqartarput akitsuutinnut tunngasut. Massakkut qaammatit arlaleriit suliarineqarami taamaammat inuiaqatitta aamma akornanni paatsuungassuteqartorujussuuvoq. Taakkua pinaveersaartinniarlugit ullormiit uteqqissaagut, takusinnaagatsigit taanna ajunnginnerpaasoq. Tassa una suliaq torrallataanngilaq. Tassa oqaatigineqarsinnaavoq suliaq una torrallataanerpaanngilaq, kisianni massakkut misilittarneqarpoq, aamma takuarput suna ajunnginnerpaanersoq, tassanngaanniillu aamma soorunalimi uagut aamma ilikkagaqarpugut. Ataguli piffissaq utertilaariartigu. Mamakujuttut pisiniarfinni akitsorneqarput ukioq 2015 naalersoq. Pisiniarfiilli mamakujuttunut akitsuutinut kingumoortumik aggustusip ulluisa 20-ata tungaanut akiligassinneqarput. Tamannalu Sulisitsisunit GE-mit annertuumik uparuarneqarluni. KNB 2 million koruunip tungaanut akiliisinneqarpoq, KNI-lu 1,6 millioner koruuninik kingumut akiliilluni. Akerliuneq annertunikuugaluaqisoq Naalakkersuisut aalajangiussimasartik tassalu. Tassa eqqussuinermut taanna akitsuut aggustimiilli atuutilerneqarsimavoq, taakkualu pisiniarfiit anginerit aamma akileeqataasimapput, uanilu aamma qanormaa, Akileraartarnermut Aqutsisoqarfimmi aamma paasitinneqarpugut pisiniarfiit mikinerit eqqugaasimanngitsut, taamaammat aamma uani attatiinnalerparput, eqqartornikuusarput. Randi Vestergaard Evaldsenip siuliata Vittus Qujaukitsup Naalakkersuisoqarfimmiit soraannginnermini akitsuut allannguutissatut siunnersuutiginiarsimagaluarpaa. Tamannali allanngortinniarneqanngilaq. Naalakkersuisuninngaanniit aalajangiussarput uagut attatiinnarparput. Ataasiakkaat oqaatigisimasaat uanga qanoq aaqqiivigisinnaanngilara, kisianni Naalakkersuisut tassa isumaqatigiissutaat uaniippoq, mamakujuttunut imaluunniit eqqussinermut akitsuut taamaatsiinnarneqarnissaat, taamaammat attatiinnarparput. Nutaarsiassaatigut taakkuupput, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, silamik ilimasaarut saqqummiunneqalerpoq, naggasiutigissavarpullu Nuup umiarsualiviata eqqaani sikumik aportaasoq, unnussiorluarisi.